Jezero Mlinac nalazi se 12 km zapadno od Đakova, na putu Đakovo-Đakovačka Breznica, između sela Đakovački Selci i Kondrić. To je umjetno napravljeno akumulacijsko jezero, prosječna dubina je 3 metra, a vodu dobiva od 2 mala izvora i od oborinskih voda. Površina jezera je čista. U jezeru ima razne ribe, od šarana, smuđa, štuke, soma, nešto malo pastrvskog grgeća i ostale bijele ribe. Jezero je okruženo oranicom i voćnjacima. Ne znam jel se čuju ove ptičice. One za mog prijatelja Dinu pjevuše.
Evo ga, taj bunker za kojeg svi znaju u Đakovu. Ajmo samo škicniti šta ima unutra i bježimo odavde. Hvala što ste pogledali video. Vidimo se sljedeći put. Bok!